So, goden Dag mitenanner. Dor sin ik noch es mal wier. Ik hebb ju ja vörgistern wat vertellt von Klauen un Fringsen kort na'n Krieg. Un dor is mi doch letzte Nacht noch wier 'ne Geschichte infallen, de ik beleevt heff es Kind. Un de will ik ju ok noch es even vertellen. Bi us in de Naverschop, dor wuhnde 'ne Familie. Un de Fro, de Mama, de harr en Broer. Un dat wöör Onkel Fritz. Onkel Fritz, dat wöör en Seemann. Un de wöör dat ganze Johr wöör de unnerwegens met grote Schippe in alle Welt rüm. Un eenmal in't Johr, so, ik meine, müss so kort vör Wiehnachten, denn harr he 'ne Weke frie, denn laggen se in Hamburg un denn kamm Onkel Fritz na Detten. Un sien Süster, de freide sik immer so, wenn Fritz wier es wier kamm dorhen, un se verwöhnde em de ganze Weke. Un ik mein, he harr ja ok mächtig veel Schmacht, ne? Dat, wenn he kamm. Un ja, un de Kinner, de wören ok ganz begeistert von un vertellen denn bi us in de Naverschop: „Gestern ist unser Onkel Fritz gekommen, der kommt aus Veracruz de Teneriffa.“ Un dorüm was dat immer Onkel Fritz ut Veracruz de Teneriffa. Un Onkel Fritz, ja, und der bleibt dann bis Sonntag. Sonntag muss der wieder nach Hamburg, denn Montag, dann fährt das Schiff wieder ab, dann muss der wieder da sein. Un Onkel Fritz, ja, de vertellde denn noch, Gott, wat he alle in Hongkong beleevt harr. Un de Kinner, de wören so begeistert, of wat in Honolulu em passeert is. Un dat wöör so richtig interessant för de Kinner. Men dat dicke Enne, dat kamm noch. Onkel Fritz, de woll ja bis sunndags blieven, aver saterdags morgens, wenn se em wecken wollen, denn wöör dat Bedde leer. Lürig. Un denn was de Mama ok richtig dull met em, vör allen Dingen wegen at he den groten Schinken ut den Wiemen metnahmen harr in sien Seesack. Un ja, Gott, dor mussen se denn ok mal met ferrig ween un harrn se denn ok bold weer vergeten un vergeven. Onkel Fritz kamm denn villicht een of twee Johr later wier, stönn he wier vör de Döör. Un denn: „Och Gott, ja, dat is ja goot, dat du wier bist. Un ja, denn bliev men en paar Dage hier bi us.“ Un Onkel Fritz wöör wier dat grote Highlight, wo man ja vandage woll seggt, in de Familie un in de ganze Naverschop. Alle Kinner göngen geerne dorhen un leiten sik denn ok vertellen, wat Onkel Fritz alles beleevt heff in dat ene of twee Johr, wo he weg was. Men ok dor wöör wier datsülve. Onkel Fritz, de leit immer wat metgahn, wenn he wier weg, sik wier stillekes ene Nacht vörher ut den Huse sleken harr. Un denn stönn dat Fenster manks noch en bietken los, wo he dörkropen wöör, dat nich ene wat von merken, dat Onkel Fritz wier weg wöör. Un och, denn feilen in Wiemen en paar Würste of en paar Handdöke harr he denn metnahmen oder irgendwat. Un villicht ok sogor noch mal, ach ja, eenmal heff he ok noch de besten Sunndagsschoh von sienen Swager metnahmen. He wöör von Johr to Johr, kamm he ja wier, he wöör aver nie ehrlich geworrn. He heff immer klaut bi sien Süster in de Familie. So, dat was, wat ik ju vertellen woll. Denn seid to un maakt goot un denn bes to't nächste Mal. Goot gahn.